Pab no ib pab, niam txiv xya peb sawv daws ib pab. Yawg no yawg Saub es paub hlais raj os. Qeej kab nws kuj paub hlais tab sis nws tsis hlais xwb. Os yawm mas kuv tsuas paub, yawm mas tes neeg nyob puag twg tuaj kuv tsis paub, tab sis mas nws tias nws nyiam raj nplaim no ces kuv paub tsis txhij lawm. Yawg nyiam raj nplaim no tab kuv tsis tshua paub yawg. Os yawm no mas kuv yawg Saub los tab yawm no mas ua kos mas. Cas yus pom xeeb nyog Saub es luag tuaj txog, yus tseem tsis muaj raj luag tshuab tiag lam tau. Ces lub raj no mas tab kuv xav tias nej cov npawg nej nyob deb kuv lam qees nej xwb, yog tsis mas ntshe kuv tsis pub li tiag. Tseem muaj muag. Hlob Muas tseem muab cov plav tooj coj los rau hle. Yog yog yus hle yus tshuab tau ib txhia. Cas fais tseg me ntsis ua tshuaj. Tseg ntsis ua tshuaj. Lub raj no yog yus hlais hlo lawm. Lub raj yog yus hlais hlo lawm, mas yus ua cia ua tshuaj. Npawg tsaus yeeb npawg nws txha qees. Koj lub no mas koj muab rau npawg coj mus siv na. Lub no koj muab rau npawg coj mus siv na. Tej hnub npawg coj mus siv, ho yog koj mas koj yuav hlais txhua lub rau peb yoom na. Koj kuj tshuab kom yog tus nplais npom lam nrov tau mas luag coj mus tshuab kab yeej tsis ua cas li mas tias. Yus yog tus kwv ces yus tshuab li, yog tsis ua cas li mas lawv coj mus yoom kab yeej tsis ua cas li xwb no. Yus yog tus kwv hlais lub raj los yus kwv ntsawj tag kev li, yog npom lam tsis ua cas li mas lawv coj mus tshuab kab tsis ua cas li xwb mas npom lam. Koj kwv ntsawj tag pas li na, yog tsis ua cas li tiag mas lawv cov kwv lawv coj mus yoom kab yeej npom lam xwb na. Thaum maib, muab rau kwv nqa mus yoom thaum maib. Ua ko tau, koj muab tsis tau ntau, koj muab tib lub, tab koj faim hlais ntau ntau peb tau yoom. Zoo siab kawg na, hnub no kuv tus npawg Nws tuaj txog kuv tsev no hais, npawg, kuv kab ib tug tsis tau paub tus li lawm, ziag no ziag daug tias xwb. Ib tug yeej tsis tau paub tus li cov npawg. Muab npawg nqa coj mus, npawg ho tau yoom. Koj hlais ntau ntau rau peb ho tau yoom. Hlais ntau ntau rau peb ho tau yoom ne. Tau, koj twb txawj hlais ces rau cov kwv lawv coj mus yoom tej tau. Coj mus tshuab ib ob hnub tej yuav kov kam yuav ua tau lawm. Kuv hais ntau no.